Malaysiattún 5000 Ruáingga, Bangladecóttun 3 lak Ruáinggare Bormár decót wafes loizaibóu buli hoiyóre Bormár hókumote razi óiye buli hoi Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime 29 tarík Julai mac yíanot uggúa mitinor mazé elan goijjé. Toi elan ibá fúniyóre, macállah, añárar Ruáingga somaj bicí kúci óiye, nizor decót wafes zai faribóu de tolla. Aziya añára foriyar decór mazé zúridde, añáráttu decóitta hísafe ekkán hagos nái de tolla, eggúa passport nái de tolla. Toi endilla añára foriyar decór mazé zúri zúri zetókkal tákiyum, hétokkal añára duk faiyum. Añárattún añárar decór ekkán habosor tukora dóri faribólla kucíc gorá foribóu. Tóile buzó modde ei mamela ibát wafes zodi manúic loizadde óite gile añára ekkán habosor tukora faiyum. Faidde óite gile añára hé decóitta hísafe tura hók faiyum. Insán hísafe añára zindigi gorí faijjum. Yíanolla buliyóre manúic zodi iín loizadde óite gile añárálla ekkán kúcir hóbor. Kintu aijjar vidiyo ibár mazé añára saiyum de manúic iín sóiyi sóiyi loizaibóu de né náki eéñte loizaibóu buli hoiyóre uggúa acá diyé de. Yíanor uore aijja añára analyze gorí saiyum. Foila sátot mazé añára mac ibár ekkána gorí fissá zai saiyum. Mac ibár fissá en hoilé Julai mac yíanor 6 tarikor din UN or mazé uggúa mitin goijjé. Mitin híbar mazé Ruáinggar babute sual ókkol tuillé, Ruáinggar hókkor babute hotá ókkol tuillé, hére bútottún Ruáingga ókkolore 1,80,000 Ruáinggare Bormár mazé wafes fírai loizaibóu buli hoiyóre Bormár hókumote razi óilde uggúa yar age accíl duwa, híbar babute hotá uiththé. Híbar babute zetót hotá uiththé, Bormáye Mog bagir uore dábba yían tuli di félaiyé. Bormáye hoódde, aññí manúic iínoré loizaibólla razi así, kintu aññí e Mog bagilla buliyóre manúiccún loizai nofarír. Mani yíanttú buzá zadde ki, manúic iín loizailé Arkanot loiza foribóu. Arkanot loizadde óite gile zomin yían Mogor átot, ite harí loi nofarér. Mogolla buli aññí manúiccún loizai nofarír. Hotá yían hoiyé. Tóile aññí ar uggúa báfidde, yá ziín niki Malaysiattún 5000, Bangladecóttun 3 lak buli hoór, endilla uggúa acá diyóre, muúmikká zaiyóre, ódode moiggár uore bahana ekkán diyóre, añáráre ódode ibá noni zaiyóre ódode deri gorí rakí dibo né, ei yían aññí báfir. Tuáñra hondilla báfor hoói nofarí, añár demak héttor bodda no, aññí héddún siyasi hotá bicí nobuzí, zeddúr buzí onorár muúntun share gorír, toi aññí gom gorí báfir. Añáráre zodi wafes nizar héen hoilé, yían añárálla faida óibo, yían añárálla faida mondi óibo. Añára zeduggún Malaysiar mazé manúic así, aste aste zodi Bormát fargarái féladde óite gile, ar fargarái beccót aññí buzídde añáráre ekkán document dibo. Document dedde óite gile, añára insán hísafe zindigi goríbolla ekkán mouka faiyum fánlla, buzónne mor báiyain ókkol. Etolla. Tóile yar age uggúa razi ói baade 1,83,000 Ruáinggare Bormár decót wafes loizaibóu buli hoiyóre UN e íba fusár gorér mottor nokólla loizor hóde Mog bagi. Mog bagilla aññí loizai nofarír héen hoór. Tóile yá Malaysiattún 5000, Bangladecóttun 3 lak. Ibáyo loizaibár thaimot ailé dukel nokólla loizor héen hoilé Mog bagir uzu dahái dibo nohóno. Yían aññí báfir. Bormáttu zodi añáráre loiza forer, loizaitó mone hoór sóiyi sóiyi, héen hoilé añáráre Rengunor uzu loiza foribóu. Rengunor uzu loizar héen hoilé kessú añárar Ruáingga ókkolé híanor uore raziyó noóit fare. Kiyólla, Ruáinggaye Bormáre ador goríle yó, Bormár Arkan hóde yíanoré hás gorí ador goré duwa. Nizor woton de etolla. Ítara zaito saibóu de ikká. Rengunor uzu cíñça zittá gorí félailé, yíanoré añárar Ruáingga ókkolé accept goríbolla hom saibóu. Toi dukké mehénnot gorí buzái azáiyoré Ruáingga ókkoloré Rengunor uzu loizailé yó, mui buzó modde Rengunor ikká ziín Buddhist ókkol asé, ítara rastat neeliyoré sendafra goríbou. Yíano aít fare, boóut dhoilla struggle ókkol óit fare. Toi tuáñra yó buzí faro mor báiyain ókkol. Loizadde óite gile yían cúndor óibo, loizaibóu de hálot hoddúr, noloizaibóu de hálot hoddúr. Yían añárattún de asé situation motafe buzí fara foribóu. Arkanor zobin yían har átot? Arkanor zobin zar átot, manúic iínoré híte bela zai faribóu de fán lager mottón. Toi kiyólla, Bormáye power bicí asé, Bormá takot cóktical hoilé yó, Bormáye tó aijjó foijjonto ítararé lari no fare. Toi zedin hítararé yíanttú nelai di fare, hédin añáráttu biccác aibó de ki, íte manúic loi zai faribó. Héndilla ekkán añára buzí faijjúm. Toi mor báiyain ókkol, bála táikko, dua goríyo, endilla endilla video ókkol muúmikká aró banaiyum. Toi aññí buzí de motafek onoráre buzáibolla saiyí de eriya. Toi onorá keén hoó, comment or mazé zanai aiccó. Honó muckil nái. Aññí zendilla báfir, héndilla tuáñra no báfile yó, tuáñra comment goró. Hár idea hondilla sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.